angakho sibulela inqeba zakho Thixo wethu. Bakhona mnini into zonke abangavukanga kodwa thina Thixo wethu wasindisa ezintweni ezininzi. Sibulela lo nceba ke maluso olungileyo. Silapha ke Thixo wethu singaba mama sinemithwalo Thixo wethu sinemithwalo enzima. Sithi xa silapha sidibene ngenhloko Thixo wethu sicela okokuba Thixo wethu sithathele kuwe yithathele kuwe mnini into zonke Thixo wethu. Siyayazi Thixo wethu xa singena ukucela kuwe Thixo wethu akho nto sinoyenza. Yile nto ke Thixo wethu funeke siqale kuwe maluso olungileyo. Sisithi sincede Thixo wethu silapha mnini into zonke silapha maluso olungileyo. Abanye Thixo wethu bashiya izinto bashiya abantwana belila kodwa ngoba lapha kwabo Thixo wethu bazokhala kuwe besithi baphungulela imithwalo mnini into zonke. Xa sizawudibana Thixo wethu kwenziwe imicimbi ngemicimbi nalapho sibeka wena ngaphambili Thixo wethu. Sithi sincede maluso olungileyo. Phefumlela Thixo wethu asithandazayo zesibuvu kukho abantu bakho maluso olungileyo. Siyaleza abasezayo Thixo abasezindleleni sithi Thixo wethu kubagade kwiingozi zendlela. Sincede ke Nkosi sincede hlala nathi kungamnki nongomzuzu omnye ze kuthi imicimbi ezawuqhutywa kube nguwe Thixo wethu uyenze ngempumelelo yakho. Fikelela mnini into zonke apho ndingenawufikelela khona ngoYesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Nobungcwalisa
phakathi kwethu ne-executive yakhe yonke. Nkosi. Mama uzihlala abakhoyo phakathi kwethu ne-executive zabo zonke. Mama bonke emva kwemini nje bazali bhotana. Bhota mama wethu. Mama unobhala uthi apha mandibeke nje unomteketekazi. Ya. Okokuba sizothi pho indlela wase wandiqonda ncane. Nkosi. Kodwa ke nanjengomntana othi xa ethunywa baleke Nkosi yam. angathi hayi bazali sizojonga phaa kwincwadi zikaMateyu Nkosi. usahluko sama-28 kwisahlukwane esincinci esithi uYesu uyazibonakalisa kubafundi bakhe kwelaseGalili. Sifunde nje la verse 20 apho khona sizawubeka khona umnwe. Ithi niyabona Ya. mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade. Nkosi yam. Njengoba ke ndimbona umama uVice okokuba uyafika ndizayiyeka le ndawo mbhali ndiyiyekele bona ngapha kwepulpet. Nkosi yam. Okokuba uMateyu lona wayevela. Nkosi yam. Kodwa eyona nto endinqwenela into kokuba sijonge kuyo namhlanje nanjengomama abakwijeni efana neyabafundi bakaYesu. Oomama abathathwe kwiindawo ngeendawo besenza izinto zabo kodwa kwafika ilizwi kubo elokokuba nokuba yintoni lubuyenza Nkosi yam. kodwa ishiye Ya. ulandele. Nkosi yam. Wathi xa ithetha la mazwi wabathembisa into yokokuba awuzushiya nje into ibuyenza kodwa ukhona umvuzo enza kunika wona. Nkosi yam. Salandela nathi singabamama sichinelwe umvuzo kodwa kwathi apha endleleni Nkosi. safana nabafundi bakaYesu sadisappointeka Ya. ngoba lathi ithemba labo lafikelwa kukufa. Nkosi yam. Bathi umntu abebengakhange bacinga into yokuba ngabashiya endleleni wasuka wathi shwaka kubo. Nkosi. Ngeli xesha xa sisonga unyaka mama uVice sizawuthi khusi siyothi sivala unyaka. Bakhona umama nabapha endleleni abaye badisappointeka zizinto ngezinto bathi bebeplanile xa uqala unyaka kodwa izinto zahamba ngehlobo bebecinga uba zahamba ngalo. Kodwa xa sivala ndiyafuna ukuthi niyikhubule into kokuba akamshiyi uYesu woyisa ingcwaba ngoba bebathembisile abafundi bakho balapho. Nangalena imeko nokuba imeko ithini xa sizawuthi khusi siyongena ecaweni usenani uYesu. Nkosi yam. Nkosi yethu. Amen. Kanti indaba mhlabeni. Ole bakho.
uzawunkunka. Angeke sithi sasithenga apha yabamelwane. Funeka sothi bayibani bamelwane. Asibalekise. What's up, bro?